Dut tekneye yarı profesyonel gitar kulak bağlama bekleyen varsa kısa sap olarak duyurulur. 2 adet çıktı. Bunların devamı gelecek yakın zamanda. Çıktıkça biz de tanıtalım istiyoruz. Bağlamaları şöyle bir ele alacağız, göstereceğiz. Perdeleri gezeceğiz. Aynı akorda ayarladık. Her ikisini de çalacağız ama öncesinde siparişinizi n11.com üzerindeki mağazamızdan ya da WhatsApp hattımızdan verebileceğinizi hatırlatalım. Açıklama bölümünde detaylar yer alıyor. WhatsApp'tan sipariş verirseniz sürpriz indirimlerde sizleri bekliyor olacak. Evet, bağlamanın birini bırakalım şöyle. Evet. Kartların üzerinde 1, 2 diye numaraları yer alıyor, karışmasın diye biz yazdık. Şimdi genel itibariyle bağlamaları sizlere bir gösterelim. Tekneleri dut ağacından yapılmış 39-39,5 40 santim boylarında hemen hemen yaprak bir tekneye sahip. Kapaklar Ladin. Kapaklı ses çıkış yeri var. Kendi markamız olan sazlardır, bağlamalardır. Şurada bir ses çıkış yeri var ve eşik altı var. Amfiye takabilmeniz için çalışır bir vaziyette gelecek size. Akgürgen ağacından yapılmış sapı var. Aman düşmesin. Sapın kenarları sedef çıtalarla dönülmüş. Nokta işlemeleri var ve kulaklarda gitar kulaktır ya da mandolin kulak olarak bildiğimiz kulaklardan. Şimdi tek tek perdeleri geziyorum. Ardından da bir eser çalacağız. Aynı işlemleri diğer bağlamada da yapacağız. Duyduğunuz üzere herhangi bir tesviye sıkıntısı, cızlama vesaire sorunu yok. Şimdi gelelim eserimize. Evet, 1 numarayı dinlettirdik. Şimdi 2 numaraya da bir bakalım. Kartta zaten dediğimiz gibi yazıyor 2 numara. Bütün özellikler aynı. Gördüğünüz üzere hiçbir şey değişmiyor. Bunlardan yaklaşık 5 adet daha çıkacak yakın zamanda. Evet, yine önce perdeleri gezip sonra da aynı eseri çalıyoruz. Evet, haydi bakalım. Numarayı da dinlettirdik sizlere. Evet, bağlamaların yanında şöyle gösterelim. Tabii ki de normal kılıfını yolluyoruz ama siz isterseniz suya darbelere dayanıklı böyle biraz daha nasıl söyleyeyim kalın sert kumaşlı bir kılıf da tercih edebilirsiniz. Ayrıyeten satışını da yapıyoruz zaten. Bağlamaların yanında yine şöyle kendi markamız olan tellerden ve içerisinde 10 adet mızrapları olacak şekilde yolluyoruz. Bir de ekstradan eğer siz isterseniz Türküler Ayaz'da bağlama metot kitabımız var. Bundan da temin edebilirsiniz. İlerlemeniz açısından güzel olacağını düşünüyorum. Evet, kitap hariç diye ve kılıf, kalın kılıf hariç
Hediyeleriyle birlikte 1100 TL bağlamamızın fiyatı var. Açıklama bölümünde detaylar yazıyor. Kargo dahil olarak yolluyoruz. Alıcılarına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hayden görüşmek dileğiyle. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama tanıtım ve satış videolarına ulaşabilir ve hemen ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.